Head ajakirjanikud, tere tulemast valitsuse pressikonverentsile. Täna on teie ees peaminister Kaja Kallas, tervise- ja tööminister Tanel Kiik, justiitsminister Maris Lauri ning välisminister Eva-Maria Liimets. Aga esmalt tänan sõna peaministrile. Palun. Aitäh. Head ajakirjanikud, esiteks viimasel kahel nädalal on tõusnud vaktsineerimistempo ja ma väga tänan kõiki neid inimesi, kes on juba vaktsineerinud ja ka neid, kes kõhklesid ja on selle otsuse nüüd viimasel ajal teinud. Samuti olen väga tänulik perearstidele, kes kahe nädala jooksul on viinud läbi vaktsineerimistalguid ja teinud nii tõhustusdoose kui ka esimesi doose just selleks, et kaitsta tegelikult ühiskonda siis raske haigestumise eest. Paraku on tõusnud ka nakatunute hulk. Eile oli selles suhtes rekord ja kuna see viirus levib endiselt inimeselt inimesele, siis ainult inimesed ise saavad ka neid nakatumisahelaid katkestada. Kui teil on haigusnähud, siis palun jääge koju, isegi kui te olete vaktsineeritud või kui teil on võimalik teha kodutööd, siis tehke seda. Kui te saate pidada distantsi teistest inimestest, siis palun tehke seda, sest et see viirus levib inimeselt inimesele ja avalikes siseruumides palun kantke maski samamoodi nagu ühistranspordis. On tõsi ka see, et vaktsineeritud võivad seda nakkust saada ja nakkust kanda, aga siiski on see nakatunute hulk vaktsineeritute hulgas siis mitte nii märkimisväärne või vähemalt ei jää need nakatunud vaktsineeritud inimesed nii raskelt haigeks, et kui me vaatame haiglaid, siis paraku haiglates on meil endiselt just vaktsineerimata inimesed, need peamised, kes haiglates siis seda koormust omavad. Aga tõesti palun ka vastutustundliku käitumist vaktsineeritud inimeste poolt. Nüüd seoses vaktsineerimisega me otsustasime siis ka eraldada 5 miljonit eurot valitsuse reservist perearstidele. See perearstidele tulemussüsteem sai kokkulepitud perearstide seltsiga, kuidas just teha siis nii, et see motiveeriks siis ka neid hõlmatust siis tõsta, kuidas ta motiveeriks ka perearstidel tegema omavahel koostööd ja sellest saab siis rääkida tervise- ja tööminister. Ja nüüd valitsuse istungil oli meil siis 14 päevakorra punkti. Elektri järsu hinnatõusu leevendamiseks eraldasime siis 88,25 miljonit eurot, et kompenseerida tarbijatele aasta vältel siis poole aasta vältel vabandust 50% elektri võrguteenuse tasust ja see soodustus siis kehtib selle elektri suhtes, mida tarbitakse alates oktoobrist kuni märtsini. Tarbijad ise selle jaoks mitte midagi tegema ei pea, et seda toetust saada. Elektriarve tuleb lihtsalt selle perioodi kohta siis poole väiksema võrguteenusega. Ja võrguettevõtjatele kompenseerib siis selle vahe keskkonnainvesteeringute keskus. Lisaks sellele oleme välja töötanud ka ajutise toetusmeetme vähem kindlustatud leibkondadele elektrikaasi ja kaugküte arvete tasumiseks. Ja neid leibkondi, kelle sissetulek on allapool suhtelise vaesuse piiri, toetatakse siis esitatud energiaarvete alusel läbi kohalike omavalitsuste. Ja nagu juba varem oleme otsustanud, siis elektri ja teatud kütuste aktsiisimäärad 1. maist 2022. aastast ei tõuse. See eelnõu on praegu Riigikogus menetluses. Nüüd nädala alguses osalesin siis ÜRO kliimatipkonverentsil ja seal olid väga põhjalikud arutelud selles osas, kuidas ikkagi kliimamuutuste vastu
võidelda, et kõik majanduspiirkonnad peavad astuma selleks sarnaseid samme. Seal oli tõesti ka väga mõjusad ettekanded riikide poolt, kellel see ei ole mitte moe asi, vaid see on eksistentsi küsimus, sest et nende riigid on vajumas vee alla, aga see ei ole nende süü, see on tegelikult suurte tööstusriikide ka tegevused, mis siis seda on kaasa toonud ja mille või kelle siis tegevuse piiramine aitaks ka neid päästa. Eesti valitsus on seadnud ka kliimateemad üheks prioriteediks ja oleme pühendunud ka kliimaneutraalsuse eesmärgi täitmisele, et saavutada seda 2050. aastaks. Ja eelkõige peame siis panustama roheenergiate tootmisvõimsuste rajamisse. Kliimakonverentsil Eesti alati üritab ka leida mingit oma nishi ja Eesti siis tuli välja algatusega, mis puudutab keskkonnalaste teabe või andmete jagamist, et need oleksid kõigile kättesaatavad, siis meie algatus nimi on DEAL, ehk siis Data for Environmental Alliance. Ja lisaks oli ka see suurepärane koht Eesti välissuhete arendamiseks. Mul oli hea meel olla siis üks neist, kes kohtus ka Ameerika presidendi Joe Bideniga, kellega me rääkisime siis eelkõige meie piirkonna julgeolekust ja transatlantiliste sidemete tugevdamisest. Ma tänasin ka selle julgeoleku abi eest ja rõhutasin siiski selle meie piirkonna olulisust ka, arvestades, et Ameerika huvid ja mured on väga palju seotud Aasiaga. Ja hea meel ka siis teada anda, mida te muidugi juba kõik teate, et uuest nädalast alustab siis ka uus kultuuriminister, kellega me siis eile käisime Eesti Vabariigi presidendi juures ja kes annab siis esmaspäeval ka Riigikogu ees ametivande. Ja meie jaoks on väga oluline, et kultuur oleks valitsuses esindatud ja et ta suudab sellesse valdkonda kiiresti sisse elada. Aitäh! Aitäh! Nüüd annan sõna tervise- ja tööminister Tanel Kiigele. Ja tervist minu poolt. Et nagu ikka alustame COVID-19 teemadega, et sel nädalal on nakatumise numbrid jätkanud tõusu. See tõus pole olnud nii kiire kui nädal varem, aga jätkuvalt see tase on üli kõrge. Ehk hästi lihtsalt keeles võib öelda, et me oleme õhkkõrna jää peal. Et küsimus on, kummas suunas see nii-öelda kaalukaus kaldub, kas me saame viiruse leviku pidama praegu kehtivate piirangute, nende täitmise ja vaktsineerimise toel või seda ei juhtu. Ja me kõik saame aru, et seda negatiivset stsenaariumit ei taha näha ei tervishoiusüsteemi, ei taha näha ükski Eesti elanik. Nii et ma jätkan juba tavaks saanud üleskutsetega, kes ei ole jõudnud ennast vaktsineerima, seda esimese võimalusel teha, neid punkte on üle riigi praegu võib öelda rohkem kui kunagi, ehk inimene võib minna miks, kõik millises perearsti keskusesse veel see nädal saada seal vaktsiini, sõltumata sellest, kas ta on seal nimistus või mitte. Lisaks on vaktsineeripunkti lehel, etteregistreerimata punktid ja digiresetuuri kaudu võimalik kirja panna ennast nii esimesele, teisele kui ka tõhustusdoosile, kõik need, kellel on siis 6 kuud möödas esmase kuuri läbimisest. Ja samamoodi on hästi oluline kõige muude reeglite täitmine, on ta haigena kodus püsimine, kiire testimine, loomulikult maski kandmine, siseruumides ja muud nakkusohutuse reeglid. Kindlasti toetan ka seda teadus nagu üleskutset, et kui inimesel on pereliige nakatunud ja ta ise ka vaktsineeritud, vaktsineerimata, et sellisel juhul on mõistlik teha kaugtööd, jääda koju, testida. Täna seda kohustust juriidiliselt ei ole, aga olukorras, kus peres on reaalselt nakatunu, on igal juhul praeguse kõrge viiruse leiku tingimustes mõistlik jääda koju, püsida need eneseatsioonis, veenduda enne oma nakkusohutuses negatiivse testiga, kui tööle või muude keskkonda minnakse. Kohtsin see nädal ka haiglajuhtidega kõige suuremate haiglate, siis regionaali keskhaiglatega. Olukord on kõige kriitilisem, nagu me teame, Lõunaregioonis, Ida-Virumaal, põhjaregioon täna valmistub nii-öelda eskaleerumiseks, ehk kavab täiendavaid COVID-19 voodikohti ja loomulikult peab olema valmis selleks, et need täituvad, aga meie kõigi ühine pingutus peab olema see, et maksimaalne osa neist tegelikult täis ei saaks, sest iga järgmine osakond tegelikult tähendab mõne muu raviteenuse piiramist, vähendamist, personali ringi suunamist. Oleme ka suhtuses ka nii kaitseministeeriumiga nende valitsemisala vaates, abi saamise mõttes, kui ka eratervisasutustega ja loomulikult ka koostud tehakse nii tervise kõrgkoolide, Tartu ülikooliga personali kaasamiseks. Peame neist arvestama, et Eesti riik
riigis ei ole kunagi tervisepersonali kuskil nii-öelda jõuda. Ehk et iga inimene, kes tuleb kuskilt mujalt ära, on ta õpingutelt, praktikalt, on ta muult töökohast, peab selle võrra kas vähendama oma olemasolevaid tervishoiuteenuseid või siis tegema ületunde ja need ületunde keegi meist ei ole võimeline lõputult tegema. Tervishoid on 26 jooksul teinud niigi palju lisatööd, on ta läbi ravitöö, nõustamise, testimise, vaktsineerimise, et kõigil inimestel on oma võimete piirid ja hoolimata sellest, et tervishoiutöötajad on haruldaselt pühendunud, professionaalsed ja tublid inimesed, on ka nemad inimesed ja vajavad puhkust. Nii et meie kõigi teha on see, et see praegune haiglaravi kasv peagi stabiliseeruks, pidurduks ja need numbrid ei läheks sellistesse kõrgustesse, kus tuleb hakata veel ulatuslikumalt raviteenuseid ümber korraldama. Paralleelselt loomulikult tervisamat valmistub selleks mustaks stsenaariumiks koostus haiglatega, aga meie kõigi teha on see, et see must stsenaarium tegelikult ei realiseeruks. Ja peamine üleskutsu haigla juhtida, et tegelikult ühiskonnal ongi ootus solidaarsusele. Ehk et just see, et kui mõned inimesed teevad ületunde või vedavad ööd COVID-19 osakonnas või haiglas, et ülenud ühiskond ka mõistaks seda, et praegu on aeg piirata oma kontakte, vähendada meelelahutust, jätta ära mingid välditavaid üritusi, teha kaugtööd ja loomulikult täita kõiki neid muid reegleid, nagu enne viitasin. Ehk tervishoiutöötajatel on ka siis suurem motivatsioon ja suurem võib-olla võimalus näha seda valgust seal tunneli lõpus, kui nähakse, et ühiskond tervikuna seda tõsiselt võtab, pingutab, et ma ei hakka taas kordama seda, kui väga sellised vabaduse väljakul toimunud, isegi tea, mis sõna selle kohta on, õudused inimestes frustratsiooni ja meelepaha tekitavad, et ma väga loodan, et me selliseid asju praeguse kriisi ja rohkem ei näe selliseid üleskutseid. Rääkimata neist järgnenud aktsioonidest ja mis siin on rünnatud nii tervishoiupersonali ja tahetud filmide siin ja seal ja tehtud kaumatuskeskustes mingid jaburusi. Et me oleme keset pandeemiat, et praegu on koht, kus meil on valikas, me oleme kõik koos sellest kriisist välja või vastupidi me siseneme katastroofi stsenaariumisse. Et ma arvan, et igaüks, kes kaumatuskeskuses või ka tervishoiuasutuses tahaks seda lolli mängima, aga tegelikult teiste inimeste üle teisi inimesi mõnitab, teiste inimesi tööd pisendab, et natukene ka korra mõtleb empaatiliselt, et mis tunne on neil inimestel, keda see puudutub. Aga ma tänan ka loomulikult nagu peaminister kõik ülenud, võib öelda, valdavat osa Eesti elanikkonnast. Ma arvan, 99% Eesti inimesi ei kiida heaks sellist tegevust. Ja hea on, et üle 8000 inimesi on ennast vaktsineerinud, sealhulgas üle 70% täiskasvanutest vähemalt ühe kaitsesüstiga ning riigi 64 000 on saanud ka lisa- või tõhustusdoosi. Kokku, kui vaatame vaktsineerimisi, Eesti riigis on praeguses tehtud üle 1,5 miljoni. Ehk kaitsesüst on tehtud rohkem kui Eestis on elanike, aga need ei jaotu kahjuks alati võrdselt. Ei saagi jaotuda, kuna meil on kahedoosilised vaktsiinid valdavalt ja osad inimesed on saanud ka kolmanda doosi. Aga julgustan kõiki teisi neid vaktsineerimisvõimalusi kiiresti kasutama. COVID-i välistel teemadel ka väga hea meel, et täna jõudsime tõesti otsustele, mis puudutab siis võrgutasu vähendamist ehk 50% ulatuses kompenseerimist. See on oluline signaal. Ma arvan, et valitsus vaatab laiemalt peale võimalustel energiahindasid leevendada inimeste jaoks. Need kokkulepide varasemalt tehtud täna siis tõesti ametlik otsus. Meede koos rakenduskuludega on suurusjärgus 88 miljonit ja igal juhul Eesti elanike selles raskes olukorras aitab. Üks teema veel, mis kuulub küll mu kolleegi Pärusmaasse, kuna ma ise olen olnud ka sotsiaalminister ja lastekaitse on alati meelelähedane ja oluline teema, siis on väga meel, et justiitsministri vedamisel, justiitsministeeriumi vedamisel on nüüd jõudnud, õigemini täna siis valitsusse jõudis ja jõul üle antakse seaduseelnu, mis viib siis konsensusliku seksuaalsuhte ja piiri 16 eluaastal. Et arvan, see on ainuõige suund. Seda tegelikult toetavad ka noorteühendused, toetavad ka erinevad sihtrühmad. Ehk tänane seksuaalse enesemääramise eapiir 14 nii-öelda piltlikult öeldes lõpmatuse vastu ei ole adekvaatne ja kindlasti on õige, et me selle 16 aastale muudame ja ka oleme tagasiselt arvesse võtnud just nimelt erinevatelt sihtrühmadelt ka näiteks abielu vanuse piiri puhul, mis on 18, siis tähendab seda, edaspidi saab olema 18, tähendab seda, et kihluda võib ikka 15, 16, 17 aastasena, aga ongi mida oodata, täisealseks saades võimalik abielluda, et vähendada ka siin tegelikult neid riske, esiteks võib-olla emotsiooni otsuseid, teiseks ka teatud võimalike kuritarvitusi, mida paratamatult on lihtsam korda saata alaealiste suhtes, kui täiskasvanud inimeste puhul. Nii et väga meel, et sellega on edasi liikunud ja kindlasti justiitsminister räägib sellest seaduseelnust põhjalikumalt. Aitäh! Aitäh! Nüüd annangi sõna justiitsminister Maris Laurile. Palun! Aitäh! Teeksin siis ülevaate just sellest seksuaalse enesemääramise eapiiri puudutavast eelnõust.
Selle eelnõu eesmärk on kaitsta lapsi seksuaalvägivalla ees, aga sealjuures vaadata seda, et lapsi mõtlematult ei karistataks ja noori ei karistataks, kui nende suhted on omavahelised ja konsensuslikud. See diskussioon on olnud juba pikki aastaid ja nagu te vast mäletate, siis kevadel ta tuli taas ülesse. Ja siis sai ka tõsisemalt see teema ette võetud, väga paljusid organisatsioone kaasatud, kes sellega erineval viisil kokku puutuvad. Need on erinevad naisteühendused, need on lastekaitseliit, need on õpilased, vaimse terviseliidud, arstid, erinevad õigusorganisatsioonid, kohtud ja tõesti hästi laias ringis ja hästi kaasavalt ja hästi palju inimesed andsid oma tagasisidet erinevatel viisidel, tuli kirju, osaleti aruteludes ja nii edasi. Mida siis lõpuks täpsemalt otsustati? Esiteks kindlasti seda, et see ea piir tõesti tõstetakse nüüd 14 aastalt 16 aastale ja seal juures rakendatakse nõnda nimetatud Romeo Julia klauslit, ehk siis seda, et noorte omavahelised suhted võivad minna ka siis sellest eapiirist ülespoole või ja seda siis juhul, kui see vanuse vahe on 5 aastat. Ja ma rõhutan just nimelt vanuse vahet 5 aastat, see tähendab siis seda, et ei vaadata mitte konkreetset sünniaastat või konkreetset vanust, vaid just nimelt vaadatakse siis nii-öelda kuupäevaliselt sünniaega, eks, et piltlikult öeldes, et 20. juuli ja 20. september näiteks, et siis arvestatakse see vahe just täpselt nii, et ta jääb alla 5 aasta. Et ei juhtuks sellist olukorda, et see suhe on lubatav, siis järsku ei ole, kuna ühel osalisel on sünnipäev ja siis jälle mingil hetkel ta on taas lubatav. Sellise muudatuse tegemine tõi kaasa ka teatud muudatused karistusseadustiku teistes osades. Nimelt me tõstame ühte karistusmäära, tegelikult tõstame 2 karistusmäära või on see ettepanek teha, et mis puudutab siis suguühet või muu sugulise iseloomuga tegu lapseealisega ja alaealised seksi ostmist, ehk et kui sellised kuritegu toimub noorema kui 14-aastasega, siis tõstetakse karistust määra 5 aastalt kuni 8 aastale vangistusele. See ettepanek tuli korrakaitseorganisatsioonilt, siis politseilt, prokuratuurilt, et viia see vastavus teatud teiste karistusmääradega, et nad oleksid loogilises seoses. Lisaks siis muudetakse paragraafi, mis puudutab lapseealise seksuaalset ahvatlemist ja ka siin tekib siis see vanuse piir 16 aastat ja ka 5-aastane vanuse vahe. Miks see vajalik on? See on kahtlematult sellepärast, et ei tekiks olukord, kus noored võivad olla seksuaalsuhtes, aga ei või üht-teist ahvatleda. Ja võib-olla rohkem pole tekitab emotsionaalseid tundeid mõnedele inimestele on see, et muudame sellisesse paragraafi, kus luuakse siis tuleb juurde süüd välistavad asjaolud, mis käsitleb pornograafilise materjali käsitlemist ja karistamist. Ehk et kui noored vastastikusel nõusolekul üksnes nii-öelda isiklikuks tarbeks teevad fotosid, filme või midagi muud, siis selle eest ei karistata. Kindlasti on inimesi, kes leiavad, et selline tegevus on lubamatu ja tahaksid selle ära keelata. Aga me peame aru saama, et noored seda teevad.
mitte kõik, aga on neid, kes teevad. Ja on ebaloogiline, kui me sellist tegevust karistame. Aga siin on kindel klausel, see on ainult nende kahe noore inimese omavaheliseks kasutamiseks ja ainult sel juhul, kui tegemist on vastastikusel nõusolekul tehtud ja arusaamasel tehtud teoga. Ehk et see on nagu selline muudatus. Lisaks on seaduses ka siis see olukord, muudame siis seda, et abiellumispiiri, ehk kui praegu on Eesti seaduste kohaselt võimalik abielluda kohtuloal ka alaealistel, ehk siis 15 ja vanemad, 15 kuni 18 aastasedel noortel. Neid abielusid ja neid lubasid on väga vähe, aga ja kui algselt nii-öelda eelnõu algfaasis arutati, et seda 15 aastat tõsta 16 aastale, siis me saime tagasi siit, et kus leiti, et see tuleks tühistada ja nõnda, siis edaspidi saaks abielluda üksnes täisealised inimesed, ehk need, kes on saanud 18 aastaselt. Selle muudatuse taustal tahaks kindlasti ka öelda, et eks varasem praktika võis, mis on juba väga pikaaegne, on tulnud ka sellest, et nii-öelda sotsiaalsed normid eeldasid, et laps sünniks nii-öelda abielulisest kooselust. Kui me vaatame praegust Eesti praktikat, siis enamus lapsi sünnib reguleerimata kooselust, nii et registreerimata kooselust, nii et ei ole ka sellist sotsiaalset survet sellise varajase abielu sõlmimiseks. Nii et loodame, et Riigikogu seda seadust menetleb kiiresti ja see seadus võiks rakenduda siis järgmise aasta keskel, et ka kõik jõuaksid vajalikud muudatused ja ettevalmistused teha, et seda praktiliselt kasutada. Kindlasti tahan rõhutada seda, et noorte ja laste omavahelises suhtlemises ja ka suhtluses täiskasvanud inimestega on vastutavaks pooleks eelkõige täiskasvanud. On oluline, et noored teaksid, mis on lubatav, mis ei ole lubatav, kuhu pöörduda, kui tekivad olukorrad, kus neile tehakse liiga või nad tunnevad, et neile tehakse liiga, kus neid ära kasutatakse. See on ülimalt oluline, sest avalikuses saab küll tähelepanu väga palju see seksuaalne vägivald, mida teevad täiskasvanud noorte vastu, kuid tõsi asi on see, et märkimisväärselt osas on seksuaalset vägivalda ka noorte omavahelistes suhetes. Nii et oluline on märgata, nõu anda ja toetada. Ja kindlasti siin on sotsiaalministeeriumi poolset tuge, haridusministeeriumi poolset tuge ja ma tõesti loodan, et täiskasvanud inimesed panevad seda kõike tähele ja toetavad noori ja hoiatavad neid ja nõustavad neid, et ei tekiks selliseid halbu kogemusi. Minu poolt aitäh. Aitäh. Ja nüüd annan sõna välisminister Eva-Maria Liimetsale. Palun ka mikrofon. Tere päevast ka minu poolt. Hea meel oli näha, et peaminister nimetas ära juba selle nädala kõige kaalukamad välispoliitilised sündmused ja Eesti osaluse Glasgow's COP26 kliimatippkohtumisel ja samuti oli hea meel tõdeda, et toimus peaministri kohtumine Ameerika Ühendriikide presidendiga, mis ilmestab Eesti väga häid suhteid ühe meie olulisima liitlasega. Minu enda päevakorras on eelkõige regionaalsed teemad sel nädalal. Täna avame koos Läti kolleegi Edgar Sörinkevitsiga Eesti-Läti tulevikusuhete raporti koostamise. Tulevikusuhete raporteid teeme oma lähimate naabritega selle jaoks, et lisaks juba toimivale koostööle, inimeste vahelistele suhetele, firmade vahelistele suhetele,
aidataks valitsusväliste inimeste ja ekspertide poolt leida ka kitsaskohti, mis vajavad uudseid lahendusi ja leida uusi ideid, mis aitaks regionaalset koostööd veel tihendada. Nii et täna me selle raporti koostamise välja kuulutame ja Eesti poolt on raportöör Ragnar Kond ja Läti poolt Jaanis Eichmannis. Orienteeruvalt aasta läheb selle raporti koostamiseks ning seejärel on siis juba põhjust rääkida tulemustest ja uutest ideedest. Sel nädalal toimub ka Balti Assamblee, ise osalen Balti nõukogul homme, see toimub Vilniuses. Arutelu all on mitmed regionaalsed küsimused ja nende seas ka julgeolek loomulikult regioonis. Oleme paraku täheldanud, et hübriidrünnakud meie regioonile eelkõige siis Valgevene naaberriikidele, Läti, Leedu ja Poolale ei ole raugenud. Jätkuvad immigrantide katsed ületada ebaseaduslikult Euroopa Liidu riigi piir ja vastavalt on meie vaates väga tähtis, et see koostöö jätkuks, koostöö nii selleks, et seda tegevust hukka mõista, kui koostöö ka selleks, et Euroopa Liidu välispiiri meie regioonis tugevdada. Ja neid arutelusid loomulikult jätkame siin oma vahel, aga ka Euroopa tasandil. Lisaks nendele regionaalsetele küsimustele on Eesti jaoks väga aktuaalne, et veel vähem kui 2 kuud oleme me ÜRO julgeoleku nõukogu valitud liige. Ja vastavalt on need küsimused, mida julgeoleku nõukogus arutatakse meile väga aktiivselt tähelepanu all. Praegu on käimas Mehiko eesistumine. Järgmisel nädalal korraldab Mehiko julgeoleku nõukogus kõrgetasemelise istungi teemal, kuidas sotsiaalmaailmas globaalne sotsiaalmajandusliku olukorra halvenemine, vaesuse süvenemine on põhjuseks julgeoleku konfliktidele. Ja Mehiko vaates ei ole julgeoleku nõukogu olnud piisavalt relevantne selle küsimuse lahendamisel ning ennetamisel, et just nimelt sotsiaalmajanduslikult rasketes seisudes riigid ja vaesunud piirkonnad on rohkem altid minema relvakonflikti ja kriisi ning julgeoleku nõukogu peaks rohkem aitama kaasa, et seda juhtuks. Sellel istungile olen ka oma poolt ise minemas kohale, et neid küsimusi kaasa mõelda. Julgeoleku nõukogu päevakorras on ees oleval 2 kuul väga mitmed olulised rahvusvahelist julgeolekut mõjutavad küsimused. Nende seas näiteks olukord Afganistanis, olukord Süürias ja nendes küsimustes on ka Eestil aktiivne roll. Eesti on Afganistani küsimuses julgeoleku nõukogu pliiatsioidja, aitab järge pidada arengutel Afganistanis ning vastavalt teeb ka oma ettepanekuid, kuidas julgeoleku nõukogu peaks reageerima. Mäletatavasti septembris võttis ÜRO julgeoleku nõukogu vastu mandaadi UNAMA missiooni pikendamiseks, kuid seda vaid 6 kuuks arvestades keerulist olukorda riigis ning samuti seati sisse nõue, et iga 2 kuu tagant peasekretär raporteeriks olukorrast ja annaks täpsem ülevaate, mis täpselt riigis toimub. Ning see arutelu on nüüd ees ka ülejärgmisel nädalal. Eesti oma viimastel kuudel plaanib ka kokku kutsuda eriistungi suursaadikute tasemel olukorra kohta Süürias ja selle arutelu fookuses saab olema inimsuse vastastele, kuritegudele, suunajatele ja kaasaaitajatele nende isikute vastutusele võtmine ja sellele rohkem tähelepanu pööramine, et inimesed, kes sooritavad inimsuse vastaseid kuritegusid, et nad ei jääks vastutuseta. Ja märgin ka ära küberjulgeoleku, see on olnud läbi Eesti eesistumise meile prioriteetne teema. Selle aasta juunis, kui oli meie eesistumine, siis me korraldasime ka esimese ametliku julgeoleku nõukogu istungi küberjulgeoleku teemal. Soovime, et see teema jääks päevakorda ja vastavalt teeme siin veel sel kuul ühel täiendava kinnise istungi, et neid küsimusi arutada ja eelkõige siis selle nurga alt, et kuidas küberoperatsioonid mõjutavad humanitaarolukorda.
Sel kuul on meil ees ka veel mitmed julgeolekunõukoguga seotud avatud üritused Eestis, et loodan, et ka need leiavad tähelepanu ja huvi Eesti inimestel ja ekspertidele eelkõige nendele teemadele kaasa rääkida. Aitäh! Aitäh! Nüüd on võimalik esitada küsimusi ja palun öelge oma nimi väljanne ja kellelt küsida soovite. Laura Kimmel, Postimees. Küsiksin valitsusjuhilt, aga ka teistelt valitsuse liikmetelt, et teadupärast teile Arstide Liit saatis teile pöördumise, kus ta palus siis kehtestada COVID haigetele ülempiiri. Kas valitsus on jõudnud seda juba arutada, millal te seda arutate ja mis see ülempiir võiks olla? Aitäh! Ja aitäh. Esiteks see pöördumine oli selles suhtes väga positiivne, et nad räägivad, arstid räägivad täpselt seda sama keelt, mida meie oleme öelnud, et vaktsineeritus aitab vähendada siis rasked haigusjuhte ja inimeste vastutustundlik käitumine, piirangutus kinnipidamine tegelikult ka. Nüüd, mis puudutab siis triaaži tegemist, siis see on puhtalt olnud haiglate arstide otsustada. See ei saa olla kuidagi poliitiline, seal on väga palju aspekte, mida siis arstid kaaluma peavad. Kui te lähete ükskõik millisesse erakorralise meditsiini osakonda, siis seal on seina peal see tabel, et keda aidatakse ennem. Ja selle järgi arstid ju neid otsuseid teevad, et minu arvates poliitiliselt ei ole õige minna neid otsuseid tegema, kui tegelikult koha peal otsustatakse alati selle järgi, kellel seda abi rohkem vaja on. Küsiks veel, et niisiis sellist ülempiiri ei tule valitsuse poolt? Valitsus ei saa seda ülempiiri selles suhtes kehtestada, et see lähtub ju haiglate vajadustest, et kui kohad on täis, siis loomulikult peab ju piirama, kes saab abi. Täpselt samamoodi nagu erakorralises meditsiinis on, et kõiki ei suudeta aidata ja siis otsustatakse, keda aidatakse. Aga seda piiri teavad ju eelkõige haiglad ise. Me võime ju öelda, et see piir on 10 000, aga kui tegelikult pole ei voodeid ega eelkõige siis inimesi, kes aitavad, siis sellest numbrist pole poliitiliselt pole mingit kasu tegelikult sisulise siis olukorra lahendamisega. Ja ma arvan, et selle pressiteate selle pöördumise puhul tuleb rakendada funksionaalselt lugemise oskust, ehk et tegelikult ega arstid, tervise töötajad ega ka valitsus ei taha teha selliseid valikuid, piiranguid, kes saab ravi, kes ei saa ravi. Ja kogu selle pöördumise peamine läbiv joon ja sõnumi tegelikult on väga lihtne ja see tuleb välja sellest samast viimasest lausest. Toon selle ette, kahest lausest, mida rohkem on vaktsineerituid, seda suurem on võimalus niisugused valikud vältida ja aidata kõiki raskes seisundis patsiente. Palume kõigil end vaktsineerida. Tegelikult see on selle pöördumise põhiline tuum ja mõte, ehk et me kõik tahame, et oleks võimalik saada ravi nii plaanilist ravi, COVID-19 haiged ravi, muud ravi. Täna võib öelda niimoodi, et iga päevaga nihkub kellegi operatsioon, kellegi raviteenus juba kuskile kaugemale ja see on väga frustreeriv nii sellele inimesele, patsiendine, kui ka selle tervishoiutöötajale, kes on arvestanud, et ta saab teha selle konkreetse operatsiooni ära, saab teha mõne muu ravi toimingu ära ja paratamatult ta hetkel see teha ei saa, hoolimata selles, et ta on enda poolt annud kõik, et esiteks oma patsiente hoida, Eesti elanike vaktsineerida ja teinud ka vajalik ettevalmistusi teiste patsientide raviks ja peab lihtsalt olude sunnis edasi lükkama. Et ma pigem loen siin väga selgelt selle sõnumi välja ja väga mõistan ka tervishoiutöötajaid arste, kelle tegelikult ootus on, et see pandeemia ükskord akuutsest kriitisest faasist väljuks ja meile saaksime olla sarnased Põhjamaade, kus jah on nakatunud, jah on haigla vajavaid, aga see ei koorma üle tervishoiusüsteemi, see ei takista põhitöö tegemist. Nii et kordan üle, palume kõigil end vaktsineerida. See on arstide liidu sõnum, ka Vabariigi Valitsuse sõnum. Tame järgmise küsimuse. Meinar Pulk Postimeest. Küsimus peaministrile seoses selle Glasgow's tehtud algatusega diil. Küsimus selline, et kas ei lähe mitte vastuollu keskkonnaministeeriumi eelnõuga 282, mis just soodustab metsaandmete salastamist ja mis juriidilise analüüsi tulemusel on hinnatud põhiseadusega ja Aarhusi konventsiooniga vastuollus olevaks. Kas teie toetate seda eelnõud? Ja kas need kaks fakti, see eelnõu ja algatustiil on oma vahel vastuolus? Ma seda eelnõud ei ole valmis nii detailselt
kommenteerima. Küll aga ma seda vastuolu ei näe, et maailmas siis üldiselt sellised andmed peaksid olema läbipaistvad ja kättesaadavad. See vaidlus selle eelnõu puhul oli üks väga kitsas siis arvestades Eesti suurust kitsas andme hulk, millel olid siis põhjendused keskkonnaministeeriumi poolt. Aga ei, suures pildis ma ei näe seda vastuolu. Aitäh. Kellel on veel küsimusi? Tundub, et hetkel ei olegi, siis on võimalik teha eraldi intervjuusid. Püüame teha hajutatult. Aitäh!